tabuk thanao phaye kana tomo mangkha borong thani sa thanao phaye ang tabo borong thani mingko bisas mangkha je borok nayano naina hini borok FIR jamana rukha nini khai tomo sanamo sungon tabuk dabi tomo nini ani sanmo hingkhe bono je bono arrest khlaiyo police o arrest khlaiyo bono jekhe bono kothor sasti rwna nangkho hingkhe tai tamoni bagwi ang bo omo haikhe kothor sasti san hingkhe bo bai ang hamjaklai khanani kha kiti ani tabuk jwrai 2021 March ni 28 tarikh no ani delivery ongya sani sekang bo January 3 tarikh ni simi ani nogoni kharui thammani bo bin bung ke tomo Ito Kumar Riya ang tini aro mono ghat mono PSO khaimani hingkhe haise FIR kaisa khlaimani hingkhe tomo tuye kana FIR amokhe ang age ani bwsai no Ito Kumar Riya boni address khai Damchora village Damchora Vishnu Charan Para parani bumung daknam bumung hingkhe Kathua hinjago aroni buphani bumung hingkhe Bidor Kumar ni buphani bumung hingkhe Triguram Riya bobai ang semano hamjaklaiwi ang bobai kaijakha mane bo semani tamo hanai June mas ni 24 tarikh o bobai ang nogni kharui bobai kaijakha ta bobai bono nawi ang songsa khlaikha hingkhe khlaimani pore 3-4 mas bobai kaham no tongkha 27 mas tei bobai kaham no tongkha amoni pore bo nogo thangui tai phailiya hingkhe phaiyawi tai khwnakha bo jater jat ano mobile rok audio joto tamo jani hinno ta ano hamya kok rok sawo amai phone khaikha hingkhe no ano warlainani mong sawo hingkhe ang bobai phone khlaifano hingkhe ang aforo ani hingkhe July mas ni simi no ani mane ang pregnant ongui thangkha ta hingkhe olokhai tamo wngkha bono khe bo kaijakya hini bo hik bwsak kwrwi ang bono bo saimaya hingkhe bo ano khogoi se je bini bwsak gwnang hik bwsak gwnang wngkhano bo ano saya ta ang saimaya bono hik bwsak gwnang hinui bo sikla kaijakya kho hinui se ano naphaimani hingkhe olokhai saimankha boni bini bwsak gwnang hingkhe bobai mane jokhon ang bobai hamjaklai tongphuru bo ani thaniyo rang 50,000 cash nogod namani hingkhe tai damni mobile thaisa 10,000 damni mobile bo thaisa ang bono pai maruo ta hingkhe amo pai marumani samajik bicharo ang abo mobile rok dabi khaikha hingkhe mobile kaisa ang berogui mankha hingkhe amoni porkhe bo nogo thangmani porkhe ogo tai amo haikhe bisi kok rok sawo hingkhe ani Facebook rok kotok ki hang khaio ani Facebook hingkhe Nakuti group Maphui group Jansi Rani Riya Jerani Molsoi amono boni Gmail hingkhe tai boni number rok no connection khlaiwi ani photo rok no je chwrai no ang dudro charwmani rok amo hai photo rok no bo post khlaiwi tongta ang wngui ta ani Facebook no bo hack khai najak kintu ang o Facebook rok no kuno password phano siya ani number je connection Facebook khulokphuru age khulokphuru je connection khlaimani a number rok bo delete khlaipai boni number no se bo dawi bo use khlai thangkha ta am bagui ang saimaya mane ang hapna bo hapui maya abo Facebook no ang use khlaimanliya abo 3-4 ta je Facebook tongmani hingkhe amono bo use khlaio amo haikhe jater jat boi no comment khlaio ani photo rok bisi khe sarogo bisi khe kok soyi je post khlaio ang amo hai ani phone ani sexy photo rok nainani hingkhe inbox o phaidi rok hini boi no sawi mane Facebook rok o soyi post khlaio amo hai ta hingkhe tabuk thanao phaye kana tomo mangkha borong thani sa thanao phaye ang tabo borong thani mingko bisas mangkha je borok nayano naina hini borok FIR jamana rukha nini khai tomo sanamo sungon tabuk dabi tomo nini ani sanmo hingkhe bono je bono arrest khlaiyo police o arrest khlaiyo bono jekhe bono
kotor sasti rina nangto engkai tai tamon bagai ang bo oma haike kotor sasti san engkai bo bai ang hamjak lekha na nekha kiti ani tabuk jerai 2021 March ni 28 tarik ona ani delivery o yasani sekang bo January 3 tarik ni simi ani nogoni khari thamani bo bin bung ke tamo itu Kumar Ria engkai abo Bido Kumar yang tamo khaika samajik bichar to chong to engko kaglai pai khado engkai kaglai samajini bichar bai bo ano kakha divorce kata bo ano divorce re mani pore okloi August 8 August 2021 ke horo phaika bo ani nog ganani engko wo no ganani kaisa no gota yong burui ni busala no kai gulayo aro jagao khaika hayi engkai ani munai no nukha munai khe gari nukha bani gari nugui saboni gari ongkha hene asam ni number ko kintu number to mukhosth kore ani munai khe nukha engkai sabo engkai Bido Kumar no nukha engkai kisa sungka nong sabo nong tambaga oro phai ngba bai bai ba ma hakhe bejal naijak khe age bo aini munai no go khlaio je bo bai ang Bido Kumar bai jan nalai tongphuru nogo je ang no koto sharerik bhabe mane buo to sharerik attachar bo khlaio engkai afuru hare buo koto ke buo ang no pregnant obostha buo tam khaio ta be ama simi bu nani nok ni borok sok sok no bu afuru to je bo bai hamkhe nalai tongphuru to ano simun bu engkai amono nogoi ani bai muthakta ani munai muthakta ani suto bai bono mana khlaio omo hakhe tawar lai dita ma lai khe am bagoi no ani munai no bo bonasli jago hamjaya mane bono joli jakta mana khlaio bai bo to ani bai suto bai to ano amo hakhe sasti rok rujak mani bujak mani tukjak mani tongkha khe to bo to mana khlainai no amo hakhe tanglai dita suklai de hini bo sanai no afuru khe bo abono ani munai no afuru sim bo joli jakta engkai amone khe o 8 tarik ni horo hingkai August ani 8 tarik ni horo khe bo phaioi hothar sakhe saibo maya jung bo phaioi munai bai amo hakhe ko kata kati ong lekha nong tam baga ro phaiba bai bai ba nongba divorce ong lai paijak samas bicharo no nongba bai no kagui paijak nong tam bagui phai oro nasi de khe bo hingko ari ang phai bo tangnai tak khaya bo tangnai ai nong tam uddesho phai nong juna buthar kanan buthar khibina bai bai de phai na tam phai nong tam bagui phai kono karon uddesho phai to nong phai na ai rai le phai ano hai hine ai mone khe hingka bo bono engkai amono se ani go yong ni busala abo bo munai no klaio ani suto bai no klaio bo muthakha po ani apon suto bai no muthakha ta ehe tawar lai sidin munai thang sidin nogo hini hingko ta salai sidin moro kogrong no kata kati hini muthagra kangkai jokhon bo nok ni ongkhorkha ta daras bini daran ta ani go yong ni busalani nok ni jokhon ongkhorkha nok ni ongkhorkha khai to golama o uklogo ekdom bui rukha tamo bukha munai to saimaya engkai bui rakha oro phateri rakha buklogo ani munai ni bu mongkai Norottom Ria engkai 7ta silai nakha engkai phateri kha munai ekdom jiri khogoi bo thangkha ta jiri khogoi thangkha engkai ono bagra sani munai bo ongkhoroi bono ongo khlaika mane munai je hao las klai thangkha thui rok yauroi bono romoi tongkha engkai angbo munai ni khorang khana o yang Bido to buisi tong engkai bo bai mane jokhon ang bo bai hamjaklai tongphuru bo ani thanio rang 50,000 cash nogod namani engkai tai dami mobile thaisa 10,000 damni mobile bo thaisa ang bono pai maru ta engkai amo pai maru mane samajik bicharo ang abo mobile rok dabi khaika engkai mobile kaisa ang rogui mankha engkai amon porkhe bo nogo thangmani porkhe ogo tai amo hakhe bisi kobrok sawangkha ani Facebook rok koto ki hang khaio ani Facebook engkai Nakuti bru Maphui bru Jansi Rani Ria Jerani Molsoi amono boni Gmail engkai tai boni number rok no connection khlaioi ani photo rok no je chiraino ang dudrok jarmani rok
amohai photo rong no bo post khai tong ta ang goi ta ani Facebook no bo hack khai na jak kintu anga Facebook rong no kuno password phano sia ani number je connection Facebook khulo puro age khulo puro je connection khai mani a number bo delete khai payo bo ni number no se bo dawoi bo use khai thangkha ta am bagoi ang saimaya mane ang hapna bo hapai maya abo Facebook na use khai mania abo 3-4 ta je Facebook to mani ke amano bo use khlaya ma haike jater jat kom boino comment khlayo ani photo rok bisi ke sarogo bisi ke kok soi je post khlayo ang am hayan phona ani sexy photo rok nainani hinkai no inbox of khaidi rok hini boino sawoi mane Facebook rok soi post khlayo am haita Oke tabuk tanau phai kana tomo mangkha borong thani sa thanao phai ang tabu borong thani mingko bisas mangkha je borok naya no naina hini borok FIR jamana rokha ni ne tomo sanam sumun do dabi tamoni ani sanmo hingkai bono je bono arrest khlai police arrest khlai bono jekho bono kothor sasti rina nangto hingkai tai tamon bagai ang bo omo haike kothor sasti san hingkai bo bai ang hamjak lekhana nekha kiti ani tabuk jerai 2021 March ni 28 tarik no ani delivery o yasani sekang bo January 3 tarik ni simi ani nogoni khari thamani bo bin bo ke tomo ito Kumar Ria on PSO je FIR claimani amade kisa বিস্তারিত তুমি जों जास्ट माने tabuk FIR माखा abona जों tabuk FIR loss खाने अब बिनि बुंखौ जसोदा रानिया बिनि नाखौ कान्टन सरा रक्षा बिनि ना हागिनि हस्बेंड माने बरक बबाय कानिया परमोदा थानाय साला बनि राफायै रा आक्रमण खालामो जसोदा रानिया ना जसोदा रानिया जखन आक्रमण खायो बिनि बुफायाव बाजिना थाङाखै बुफायाव नखरति आघात खालामो होमबाबो बिनि जसोदा रानिया बिनि रायथा लासै बिनि जे FIR bo रायदा थाबा जाख बिनि FIR का जों 325 47 51 56 सारनि सिनेमा